One TV Patrol. O karon sa detalye, candidate number 5 Miss Yan Sofia Fabilio nahimong Miss Labo Tourism 2024. Nakapili na usab og bag-ong beauty and brain ang Barangay Labo kinihuman gipahigayon dili pa lang dugay ang search for Miss Labo Tourism 2024. Ang napiling Miss Labo Tourism 2024 mao si candidate number 5 Miss Yan Sofia Fabilio nga nagrepresentar sa Purok Size. Fourth runner-up si candidate number 3 Miss Diana Real Sabularse nga nagrepresentar sa Labo National High School. Third runner-up si candidate number 7 Miss Rian Reyes Pasok nga nagrepresentar sa Labo Central School. Second runner-up si candidate number 1 Miss Kish Diana Mariano nga nagrepresentar sa Sangguniang Kabataan. O first runner-up si candidate number 8 Miss Janelle Shane Custonera nga nagrepresentar sa Purok 2. Ang gipahigayon nga search for Miss Labo Tourism niadtong Pebrero 13 tipik og gabahin kini sa kasaulugan sa Barangay Day Pebrero 14 pinaagi sa pagpasiugda sa Sangguniang Kabataan, pinaagi sa SK Chairwoman Jerin Grace Ake og sa pagsuporta sa barangay official nga gipanguluhan ni Kapitan Elvira Royo Maligon. Sa mensahe ni Kapitan Elvira Maligon, iyang gipasalamatan una ang labang makakagahom sa paghatag sa kalinaw ug maayong panahon. Gipasalamatan usab niya ang tulo ka haligi sa probinsya nga maoy dalan nga inanayng milambo ang usamis ug ang probinsya kila si Governor Henry Waminal Sr., Mayor Indy Waminal ug Congressman Ando Waminal. She is candidate number 5! That means to say our first runner-up is candidate number 8, Janela Shane Costonera, representing Purok 2. We witness her first walk as our queen. Ladies and gentlemen, Miss Labo Tourism 2024, candidate number 5, Yan Sofia Fabilio, representing Purok Size. Sa ngalan sa Barangay Council, ako mag-welcome kaninyong tanan aron sa pagsaulog sa atong Miss Labo Tourism 2024. Og dili lang mo pasalamat ng pud ko sa atong Congressman Ando, sa atong Mayor Indy ug sa atong Governor Henry. Kay kani pud silang tulo. Og dili ba pud ni sila dili po damay nani ka bibo karon. Thank you kay ninyo Mayor Kong og Go. Dayon One TV Patrol.